Iha loron 30 fulan Dezembru tinan ne'e, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo liuhusi Dekretu Prezidensiál númeru 73/2020, dekreta tan estensaun estadu emerjénsia ba dasia. Dekretu prezidensiál ne'e hahú vigora husi tuku 12 oras Timor-Leste iha loron 3 fulan Janeiru to'o tuku 11 liu minutu 59 oras Timor-Leste, loron 1 fulan Fevereiru tinan 2021. Komunikadu husi Palásiu Prezidensiál Repúblika hateten, deklarasaun estadu emerjénsia iha territóriu laran tomak ne'e bazeia ba proposta husi governu ligasaun ho númeru kazu konfirmadu COVID-19 ne'ebé aumenta ba 13 iha semana ikus fulan ne'e. Estensaun estadu emerjénsia ba dasia ne'e mós hanesan kalamidade públika, tanba situasaun sanitária iha nasaun viziñu Indonézia, Austrália no Singapura. Tuir Xefe Estadu, nesesáriu tebes atu Timor-Leste halo nafatin lala'ok prevensaun tuir medida sira ne'ebé governu estabelese no tuir protokolu saúde hodi evita propagasaun pandemia iha rai-laran. Iha estadu emerjénsia ba dasia ne'e sei suspende no limita parsialmente ezersísiu direitu balun husi ema ka sidadaun sira, hanesan sirkulasaun internasionál, direitu halo reuniaun ka halibur malu no seluk tan. Molok dekreta estadu emerjénsia hanesan baibain, Prezidente Repúblika rona uluk Konsellu Estadu no Konsellu Superiór Defeza no Seguransa iha loron 28 fulan Dezembru, ne'ebé fó ona apoiu ba desizaun ida-ne'e. Parlamentu Nasionál mós iha loron 30 fulan Dezembru autoriza ona Prezidente Repúblika atu dekreta estadu emerjénsia ba dasia, ho votus a favór 46, kontra 0 no abstensaun 5. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, totál númeru kumulativu kazu konfirmadu COVID-19 iha rai-laran hamutuk 44. Kazu sira-ne'e hotu konsidera hanesan kazu importadu, no to'o oras ne'e seidauk rejista ema mate tanba koronavírus iha Timor-Leste. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.